Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepesa. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepesa. Ngakhale mabweredwe yake apadziko lino sanabwere modzikuza, nadzichepesa, sanabadwire matilesi pakama ayi, anabadwa mozitsitsa mujamundowe. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndi chifukwa zimampanga kukhala wamkulu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 December 2024, muvi wa chiponyeponye, maloto. Tikuwerenga buku la Mateyu chapter number 2. Oh hallelujah, verse number 13. Mateyu chapter number 2 verse number 13. Baibulo likunena kuti pa 13, "Ndipo pamene iwo anachoka, onani, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Josefe mkulota, nati, 'Tauka, nutenge kamwanako ndi amake, nuthawire ku Igupto, ukakhale kumeko kufikirana ndidzakuwuza iwe, pakuti Herode adzafunafuna kamwana kukaononga iko.'" Atate, tilinso pamaso panu Jehova lero. Mwa nthawi zonse Mulungu, tikupempha mutilankhule, mutilimbikitse, tiphunzitseni Yawe, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timayankha funso: anadzeranji Yesu? Nchifukwa chani Yesu adabwera ku dziko kuno? Ndedzulo tinayankha ife mayankho okwanira anayi akuluakulu. Anadza Yesu kudzatiwombola ku machimo, kapena kuti anadza Yesu kudzatipulumutsa ku machimo athu, kapena kuti kudzalipira dipo. Mayankho onsewa ndi limodzi: kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho ndi chimene adabwerera. Believer, nkubwera kwa Yesu anasiya chimpando, ulemerero wonse adausiya nkutsika pa dziko pano. Cholinga chake nchimodzi: kutitsogolera ife, kutipulumutsa ife, kutilandisa ife m'manja mwa dyabu. Ndiye tinanena dzulo, njerekeza ameneyi ndi ukapolo umene tidali nawo ankatizunza kwambiri nkutigwirisa ntchito zake. Believer, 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 kumwamba Mulungu mwachikondi anati, "No, auzunzidwa mwana wanga, tikalipire dipo." Ndi adalipira magazi kotera kuti siwenso kapolo. Believer, tazona zimenezi dzulo. Ukamazunzidwabe ndi dyabu Kumangokhala kuperewera kuteku ndi kuperewera kwako. Believer, tamvera, adalipira kale. Siwenso kapolo wa fodya, siwenso kapolo wa kachasu. Choka kumeneko. Yesu adalipira dipo, magazi pa mtanda. Siwenso kapolo ongogonedwa, siwenso kapolo ongoluka mulichero, siwenso kapolo. Believer, zidalipiridwa. Adaona kumwamba kuti autizunza, adaona kumwamba kuti tikuyenda njira zoyipa. Nawo adadza Yesu kudzatiwombola, adadza Yesu kudzatipulumusa, adadza Yesu kudzalipira dipo, adadza Yesu. Believer, adadza kudzafunafuna chotayikacho. Paulo akuti, "Ine ndiye mmodzi mwa iwo oposayo, ine ndiye otayika weniweni amene Khristu Yesu adandidzera." Chachiwiri, tinaona ife kuti adabwera kudzaononga ntchito za Satana. Kupha, kuba ndi kuononga, adadza Khristu kudzadziphwasula, kudzadziononga. Chachitatu, tinaona ifetso kuti Yesu anadza ku dziko kuno kudzapereka moyo wochuluka. And chomalizira, tinaona ife kuti Yesu anadza kudzavumbulutsa Atate. Kodi Tate ndi ndani? Amaoneka bwanji? Mtima wake ngotani? Chokhumba chake ncha? Amasangalala ndi ziti? Amayipidwa ndi ziti? Yesu anabwera kudzadzivumbulutsa kuti Tate wanu Mulungu amene adalenga dzikoyi ngwachikondi dere, amatikonda motere, akufuna izi. Believer, ananena ekha mpakamwa pake kuti adziulula kuti ali amodzi. Adabwera kudzavumbulutsa chimene chidali chobisika ku dziko. Mulungu ndi ndani? Believer, anthu Mulungu amene ena nkamtenga ngati kasing'anga, ena nkumtenga ngati kakapitawo, ena kumtenga ngati ni Mulungu wankhanza, koma atabwera Yesu adamvumbulutsa kuti no, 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 Mulungu amene ali Atate wanu ngwachikondi, amakukondani 100. Haleluya! I believe kuti dzulo talimbikitsika, tadalitsika kwambiri. Mwana Mulungu, tsiku lija ndi lero, birthday ija ndi lero. Ndili ndi pempho ine: sangalalani monga ana Mulungu. Chifukwa kudziko kuno kuli masangalalo, kuli ma party amene akuchitika oyipa kwambiri. Timalankhula zimenezi ife sabata yathu. Zisangalalo dzinadzi mapeto ake pakhala chisoni. Kuteko amene asangalale udyo, amene adzichita zinthu dzimaina si Jesus, kuteku mawa kukamacha wina wake moyo ataluza. Kuteku wina ndithu, ndithu, ndithu aluza moyo chifukwa chosangalala ndi Satana. Believer, Satana alibe chabwino. Ena akafa kukachasu lero, ena akakhapana lero, ena abayana chifukwa cha akazi lero, ena abayana chifukwa cha amuna lero, ena ali kunyanja aphanako lero, ena kuchita moyipa lero. Believer, ndimafuna ndikuuze woyera mtima, khala ndi nthawi yopemphera. Ngati mukupita ku church, pitani mukapemphera. Mukabwera, khani pa nyumba, imwani thobwa yanu, otchani nyama yanu, sangalalani pamene mukukumbukira kubadwa kwa Khristu Yesu. Izi zisakupangise uchoke pamaso pa Mulungu, ayi. Mavalidwe ako alero, believer, vala modzilemekeza, chifukwa kudziko kulero ndiye kuti ayenda maliseche, kudziko kulero ndiye kuti ayenda chino chino, kudziko kulero ndiye kuti akusangala mophatikiza ndi dyabu ndi mdyerekezi, zimene zichita za dziwanda dziwanda. Nimafuna ndikuchenjeze, mwana Mulungu, khala ndi nthawi yopemphera lero, khala ndi nthawi yompeza Mulungu lero, pamene ukukumbukira kuti anabadwa lero Yesu amene kusweka kuti unsunge, Yesu amene kusweka kuti unchengete wekha, wina asakusokoneze. Musasangalale ndi kachasu, musasangalale ndi chamba, musasangalale ndi amuna eni, musasangalale ndi zauchimo. Ena muluza moyo. Ndimanena ine kuti ndinapanga note kuti chisangalalo china chilichonse chimabweretsa chisoni. Believer, usanditsutse. Kuteko ena ena muononga mabanja anu lero. Lero ena mabanja agwedera, muyamba kukayikirana. Ena ena mpaka na nkhosa ayitanidwa, "Sindikumuona bwino mwana wanuyi, mayendedwe yache sadayende bwino pa 25." Ndimafuna ndinene, musamale. Chisangalalo chilichonse pamabwera chisoni. Chisoni, ndikunena kuti chisoni. Muloleni Yesu mulelolo. Ngati mukotcha nyama, motche ndi Yesu lero. Ngati mukumwerera, mumwe ndi Yesu ma soft drink abwino. Ngati kuli kuvina ndi kusangalala, pitani pa gome pa nkhope pa Ambuye, mukasangalale kuti wabadwa. Ndikudziwa kuti dziko lagwedera, ndikudziwa kuti ena osakudzivomereza. Chenjezo langa kwa inu amene izizi simudzazivomereza chifukwa cha ma protocol achipembedzo, musanyoze awo amene akupemphera lero, alekeni. Koma mukadzuka nzoti ayi ayi, inu ndinu masatana anthu, ayi ayi, zimene mukuchita dzinza kunyanja zakumidima, ayi ayi, Khrisimasi m'Baibulo mulibe, ayi ayi, muchimwa nazo, muchimwa nazo. Chifukwa olo munene bwanji kuteko anthu lero ena ukapemphera church chanucho mudapangana kuti musapange, tsekani pakamwa. Tiyamika Ambuye kuti mudawerenga kwambiri mabuku. Ambuye akudalitseni, chifukwa zinazi sizikudalira kuwerenga mabuku koma kumvetsera Mzimu Woyera, ndipange chani pa nthawi ino. Koma ngati anzanu akusonkhana ku church ukapemphera, alekeni. Ngati anzanu akusangala kuti Yesu anabadira, alekeni. Koma mukachedwa ndi nkhani, mukachedwa ndi ma protocol, ma doctrine, mukachedwa ndi kutse apa mukumva bwanja pa ndi chigawenga, muchedwa nadzo, muchimwa nadzo. Musaweruze, mungaweruzidwe. Believer, kamundimva kaya? Chifukwa ana Skeva ena mangolimbana ndi zazi. Tiyeni tilimbane ndikuti anthu alape, atembenuke mtima. Koma tikalimbana ndi ma protocol kuti ife ndi amene tikulondola, believer, kulondola koposa zonse nkunsunga Yesu. Chipembedzo ndi chabe. Kulondola koposa ye zonse ndi kukhulupirira Yesu, kupembedza Yesu, kaya pa Khrisimasi kasi pa Khrisimasi, kupembedza Yesu mu mzimu ndi choonadi. Koma mukangoti ife ndi amene tikudziwa, mudzikuza. Mukangoti ife ndi amene tikuzitsata, mupalamula. Khalani chere ngati sizikukhudzani, koma musanyoze ndi kutukwana ena. Ndi uchimo, ndi uchimo. Kuti kwinonso simukudziwa kanthu bi, timene mukudziwa tontochepa chabe. Haleluya! Mulekeni Mzimu Woyera achite yekha zinthuzi, osati inu mujijilike. Dziuchedwesani inunso amene mukusangalala lero. Osati munyoze ena kuti ayi, inu bwanji simukusangalala, inu ndiye kuti simumapemphera. Ayi, ndi uchimo. Ena amene sakusangalalawo, ena amene azimvesa mtundu winawo, alekeni. Inu amene mukupita kutchali, chipitani mukapemphere mwabata ndi mtendere, osati kwanyoza ena, ayi, mnu simukupemphera, ndiye ndinu amafano inu. A a a a a a a a munchimwira yawe. Musaweruze, mungaweruzidwe. Haleluya! Lero tifuna tikambirane maloto. Believer, tikukambirana maloto nkubadwa kwa Yesu. Yesu yasanabadwe, believer, amene adatsogola ndi maloto. Gawo loyamba, Mariya nayenso ngelo adamuonekera. Josefe ngelo adamuonekera. Baibulo inena kuti Josefe ndi Mariya atapalana pa ubwenzi, anthu akwasidakhale malo amodzi, ali pa ubwenzi, china chake chidachitika. Before kuchitika chachikulucho, kumwamba adamuonekera Mariya: "Ndiwe wodala Mariya, wochitidwa chisomo Mariya. Taona Mariya, udzakhala mpakati Mariya, udzakhala woyembekezera Mariya." Ndi adakambirana Mariya ndi ngelo, "Mukuti ndidzakhala ndi pakati, zidzatheka bwa? Chibadwe changachi sindikudziwa mamuna." Ndimafuna ndifukule pamenepa, believer. Mariya mtsikana woyera wodzisunga, Mariya mtsikana wopanda chimasomaso, Mariya mtsikana wosadya mfulumira, akukambirana ndi ngelo, akumuwuza kuti udzakhala ndi pakati. Mariya akumuyankha ngelo, "Pakati pamenepo papezeka bwa, pakuti sindidziwa mamuna?" Sindidagonanepo ndi mamuna kuyambira mkale lomwe. Chibwenzi changa ndangochipeza kumene, palibe tsiku imene takhala malo amodzi. Mukudzinena bwanji zimenezi? Zidzatheka bwanji zimenezi? Ndiye ngelo akunena kuti, tamvetsera Mariya, zoti ndiwe woyera ife tikudziwa, zoti ndiwe wangwiro ife tikudziwa, zoti ulibe phada ife tikudziwa, koma tatumidwa mu ofesi yakumwamba kuti tikuchenjeze. Pachitika chimene chinthu sichidachitike pa iwe. Tamvetsera, Mzimu Woyera adzakuphimba Mariya. Akakuphimba Mzimu Woyera, pompo udzakhala ndi pakati, and pakatipo padzakhala pa choyeracho, ndipo udzabereka mwana wamamuna. Adzakhala wamkulukulu amene adzakhale pa mpando wa chifumu wa Davide, nadzatsogolera dziko lonse lapansi, and ufumu wake sudzatha forever. Haleluya! Mariya anadziwa, adasunga mawu. Mudzame chidachitika, sakumuuza Josefe. Titonse mwana Mulungu, zimene adauzidwa ndi ngelo Mariya sakumuuza Josefe, sakumuuza Josefe, sakadazimvesa, and courtship imene chibwenzi chimenechi chikadatha. Ndiye Baibulo inena kuti atakhala ata Mariya uja adapezeka kuti ngoyembekezera. Ndiye Josefe kumuyang'ana Mariya, kuona mimba ikufufuma, kuona kankhopeka, kuona zofunafunazi zayambika. Ndikufuna mango awisi amchere othira sabola wambiri, ndikufuna mbewa, mbewa yochita kuotcha pa makala. Joseph, ah, no, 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 akuoneka ngati ngoyembekezera. Ndiye Baibulo lina kuti Joseph amafuna kumusiya Mariya mtseri, koma osamuuza kuti chibwenzi chatha. Believer, azibambo zimene zamazidziwa kopsa, kunsiya mkazi mtseri, osamuuza kuti chibwenzi chatha, osamuuza kuti yendera yako, kungoona basi zi, no mawu oti haye, kungomona kuti zi, kumulembera, kumulembera "Mwadzuka bwanji" pa WhatsApp, kumangokudyesa blue tick opanda yankhoyo, nkumadabwa, bwanji sakundiyankha okondedwa wanga? Akusiya mtseri, safuna konsa kuuze kuti chatha, akusiya mtseri. Kutekwa azimayi ambiri lalakulira pano adasiyidwa mtseri, sadamasule, koma okha machita kuti mmene zikuyendera mu chibwenzichi achikutha. Ndikunena ndi angati amene asiyidwa mtseri? Ndikunena ndi angati amene chikondi chawo sichili mwadzana? Ndikunena ndi angati amba kudzidabwa? No, no, mamuna uyuyu tinkayendera limodzi miyezi 4 yadusayi, tinkalankhulana pa video call, tinkalemberana ma message, ma audio, ukangotumiza pasanaduse minute ayankha kalekale, sankachedwa. Lero zikukhala bwanji mpaka na 4 days blue tick, sakuyankha? Akusiya mtseri. Ambiri alekedwa mtseri, ambiri asiyidwa mtseri. Baibulo ikunena kuti Joseph mmaganizo mwake adati, sindikufuna kuti ndimunyanzise kuti hule hule, aa, ndingosiya mwakachetechete. Nyengo imene yoyo mpamene kumwamba kudatsikanso pa Joseph nkulota. Believer, tikunena maloto lero. Amalankhula Mulungu kudzera mmaloto, amalankhula Mulungu potidziwisa chochitika mmaloto, amalankhula Mulungu message yomveka mmaloto. Believer, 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 Joseph, Joseph papapa ndi Jehova mmaloto mwagwirisa ntchito ngelo, akuti bwa Joseph, Joseph, aha, chapter number 1, buku la Mateyu, ati Joseph, aha, usayerekeze kunsiya Mariya, usamusiye, sihule, sanagonanepo ndi mamuna aliyense. Akulankhula ndi ngelo kwa Joseph usiku mmaloto, usayerekeze kumuleka, ndi namwali woyera, namwali amene alibe phada. Mimba imene waitulukirayi, mimba imene wamuonayi, sikuti agonana ndi aliyense aa. Mimba imene nja Mzimu Woyera. Mariya adzabala mwana wa mamuna, and mwana ameneyi adzakhala mfumu ya mafumu. Mwana ameneyi adzawombola dziko. Mwana ameneyi adzakhala wamkulukulu. Userekeze kumuleka mkazi wako ndi ameneyi. Tasankha banja limeneli kuti abadwe Yesu Emmanuel. Chonde Joseph, usamuleke namwali uyuyu, ngoyera. Namwali uyuyu alibe phada. Namwali uyuyu amamvera kumwamba, akhalebe mkazi wako. Maloto, maloto. Haleluya. Believer, Mulungu amalankhula, Mulungu amalankhula maloto. Baibulo ikunena kuti Mariya ndi Joseph adapitirizabe kukhala pa chibwenzi chawo, mimba ija nkumakula, Joseph nkumatumikira zonse zofunikira pa mayi woyembekezera. Kankafunika ku sikelo, Joseph adatumikira zonsezo. Haleluya. Zosamveseseka ku dziko, mwina ena adalankhula zochuluka. Ikadakhala lakuchimuna sakadazimvesayo, sizidachitike. Mimba sibwera wamba. Akadapasidwa mayina atsopano Mariya, hule wachabechabe, chilandira alendo, chitsime cha mmudzi, chatenga mimba opanda Joseph kugona naye. Pakadakhala nkhani zochuluka, koma chifukwa chakuti khutu la Joseph, khutu la Mariya anali wolumikizana ndi ofesi yakumwamba, ankamvetsera kuti kumwamba kukunenanji, osasamalira zimene anthu akuganiza. Ankamvetsera kumwamba kukunenanji m'maloto. Adasamalira zimene Yawe akunena m'maloto. Baibo nakuti mwana uja adabadwa. Atabadwa mwana, anzeru adabwera, namgwadira, namulemekeza, nampembedza. Haleluya. Baibulo, Herodi ali ndi chiwembu. Joseph samadziwa zimenezi, koma ngelo passage ndawerengayi, passage imene anakuti Joseph adachenjezedwa mkulota, namuza kuti utenge kamwanaka, utenge Mariyayi, uthawire ku Igupti, chifukwa Herodi diso lace lafira, akufuna kupha kamwanako. Chonde Josefe, pano sipokhala, mtenge Mariya ndi mwana, mupite kwa Igupti, chifukwa mfumu Herodi, chimfiti cha munthu, chikufunafuna kupha kamwana. Ndidzakuuzanso kudzera m'maloto deyo bwereranso Yerusalemu. Baibulo ikunena kuti adanyamuka Josefe pamodzi ndi mwanayo, namtenga Mariya limodzi, ulendo wapita ku Igupti, kuthawa Herodi amene adali ndi chiwembu chopha ana chifukwa chakubadwa kwa mfumu ya mafumu. Believer, lero timafuna tikambe pamene pa maloto. Maloto, loto. Nthawi ina ndimanena pano kuti Mulungu amagwiritsa ntchito loto popereka chidziwitso, ndipo ndi gawo la mphatso ya Mzimu Woyera otchedwa kuti ya chidziwitso. Believer, mugulu la mphatso zija zimatchedwa kuti za vumbulutso, muli mphatso imodzi mwa zitatu zija imanenedwa kuti chidziwitso. Ena amati liwu la chidziwitso. Ndiye muchidziwitsochi Mulungu amakhoza kuvumbulutsa zinthu zochitika mmawa kudzera m'maloto. Believer, maloto, maloto. Mulungu amalankhula, Mulungu amanena chochitika chenichenicho. Tikuona ife pa Josefe, Mulungu adalankhula m'maloto kuti usamuleke mkaziyo. Maloto. Adalankhulanso maloto kuti uchoke malo ano, pali zimfiti. Maloto. Adalankhula maloto, adamutsimikizira kulota. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, maloto ena amene umalotawa kumakhala kumwamba kukuyankhula. Koma tamverani, pali maloto ena si Mulungu. Ndibwereze. Ziwandanso zimakhoza kukulotesa. Chikungufunika pa iwe ndi mzimu wachidziwiso. Nde mu mphatso za vumbuluso tini mphatso zitatu: liwu la nzeru, amati mawu a nzeru, chidziwiso, komanso kuzindikira mizimu. Nawo ukalota loto, pafunikanso mphatso ija yozindikira mizimu. Kodi maloto ndalotawa alankhula ndi ndani? Maloto awawa ndi Mulungu kapena ayi? Nchifukwa chache amanena kuti musanyoze manenero, yesani zonse, sungani chokomacho. Si maloto onse ukalota nkuti kumwamba kwanena, ayi. Mwachitsanzo, uli pa banja, wabereka ana 4, ndiye ukulota kuti mamuna amene ulekane naye si amunako. Si Mulunguyi, si Mulungu, chifukwa kumwamba akadakuza usinalowe m'banja, osati utabala kale. Mudzisamalanso kwambiri ndi pamtundapo pamene mumapita kapemphera paja ndi ena mafellowshipiwo akumaononga mabanja. Ah, ameneyo cha si amuna anu, ndi chiwanda chenicheni. Koma konkuno ndakhala ndikulankhula mobwereza pa mabanja ambiri, maso anga andaona mabanja akutha. Ayi, inu amunanga ndinu chiwanda chenicheni, andiuza pamtundapo. Aprofita nakuti ndinu chiwanda, mudzandipyesa, mudzandipyesa. Ndinene poyera pano, chiwanda ndicho chakuuza kuti amene si amunako. Kuteku chimenecho ndiye chiwandacho chifuna chikuphere banja. Chiwanda wachitenga pamtundapo kumene umanena kuti kwa motoko, kumene kwabwera chiwanda chokuthesera banja. Ndilize khwerere, musamale. Aneneri ena ndi akunyanja wothesa mabanja, aneneri akunyanja wosokoneza zinthu, aneneri akunyanja, musamale nawo. Ena ati chipembedzo china mangochita kulotana. Banja ti abusa tchalanina kuti Mulungu amalankhula m'maloto. Usiku ndalota ndikutenga mtsikana uyu kukhala mkazi wanga wachiwiri, ndalota. Ndi Mulungu amene angakulotese choncho? Mpaka na chipembedzo china tukangoti walota mtsikana kadali pa sukulu ka standard 8, sukulu yaleka, ipite ku banja, Mulungu anena. Ziwanda zenizeni. Akazi onse kuchita kulota, eh? Chinkanjo chache choyera atavala, haleluya, haleluya, atero Ambuye kuti namsuzuyu akhala mkazi wanga kuyambira pano. Alikale ndi akazi atatu, akulota mwana wina wa momwemo mchipembedzo chawo akhale wa nambala 4. Ena nkumati praise God, praise God, praise God. Chiwandachi ndikulisa khwerere pano. Samalani ndi maloto. Maloto enawa ngakumidima, maloto enawa nzakunyanja, maloto enawa ngoyipa, maloto enawa, maloto enawa dabwa naoni. Josefe adachenjezedwa ndi Yawe. Josefe Mulungu adamvumbulutsira mwa mphatso la chidziwiso: pano sipokhala, tenga mwanayi uthawire naye ku Igupti. Maloto Jehova amalankhula. Funso langa kwa inu, maloto wanu ngotani? Mumalota chani inu? Mumalota inu? Abusa, ine ndikati ndalota ndekuti akundithamangisa, akundithamangisa, kenako basa dzindimenya daily. Akalota, kulota kumenyedwa ali pa ndewu, imako imako, kenako chipakera mutumo pa pansi pacha pi, imako imako, antengera chimtengo akuntibula mutu pa pa pa, kudzuka chimtengo chakukumenya. Maloto amenewa mudzisamala nawo, uli pa nkhondo yoopsa kwambiri. Maloto amenewa uli pa chiopsezo choyipa, chifukwa umangomenyedwa. Bolani ngati ukuthidzimana ndi wina, iweyo kupambano, kuwina ndi chipambano. Koma kangulota ukumenyedwa nthawi zonse, ukuthawa ndiwe nthawi zonse, ukulira ndiwe, pemphera kwambiri. Pemphera kwambiri kumidima, kumidima kwakuukira, ndipo ngati Mulungu sakuthandizira zedi akuononga. Nthawi zonse kulota kudya basi. Huh? Ukamadzuka mimba umadya chani? Umazidziwa zimene umadya? Mmalota chani inu? Nthawi zonse kumangolota kugonedwa basi, kuti ufotokoze kulephera. Maloto usiku. Nthawi zonse, nthawi zonse maloto akona amene basi. Nthawi zonse kulota uli ndi mkazi umodzi. Nthawi zonse azibambo ambiri, nthawi zonse eti kumangodziyibisira bwanji kugona ugona ndi mkazi wina, mkazi wina woyera kwambiri, mkazi wina wachizunguzungu, nthawi zonse ndi kunyanja tuku. Ndimafuna ndilize khwerere, inu amene mumalota mukugonana ndi akazi ena, muli pa chiopsezo choyipa kwambiri, choopsa, mukumalandidwa mphamvu. Nchifukwa chache azibambo ena kumtima kwawo kudadabi, azibambo ena ma feelings awo pa akazi awo adatha. Maloto a usiku kumidima amalanda mphamvu. Zotsatira zake chikondi cha banja lawo chidatha, akazawo samakondanso ngati kale. And zimenezi zalowa ndi ziwanda kudzera m'maloto. Kunyanja amabera mphamvu. Ndilize khwerere, musamale ndi maloto. Pitani kwa azitumiki, mwauso osabisira abusa, ndikumalota ndikugonana kwambiri ndi mkazi wina and chibaba cha akazanga chikuchoka. Maloto, maloto. Ndazimayi angati mmangolota mukugonedwa? Ndi anga Ambuye akuthandizeni kwambiri. Pitani kwatumika kupempherereni. Maloto oyipa kwambiri, maloto ongoyuzidwa ndi ziwanda, kumangogonana ndi ziwanda, maloto onyansa. Kamaloto anthu a mtundu wanji? Ena mango atenga satana. Ena matha kulota mugonana ndi azitumika Mulungu. Si azitumika Mulungu, ndi ziwanda zoyipa zakunyanja kuti akuphereni ubale wanu, asokonese chikondi chanu. Ndimafuna kuti ndilize khwerero, umvetsera chimenechi, believer. Amatha kungotenga image, nkhope ya wina kubwera pa iwe nkumakuonetsera kuti aa, ndi mtumiki amene ndikugona naye. Iwe nkumamva ameni, tamvera, ndi chiwanda, ndi chisatana. Umalota chani? Maloto ako nga mtundu wanji? Umalota ziti nziti? Tukamba sa maloto pano. Umalota cha, eh? Uli nyanja ukusambirira, umalota chani makamaka? Maloto ako pafupi ndi anji? Maloto ako, kulota kubereka, kulota uli woyembekezera, umalota cha? Umalota kumanga ukwati, umalota cha? Maloto ena ali mbali ziwiri. Ena kulota muli pa ukwati, mukukwatidwa ku nyanja, pamene ena chifukwa cha Mulungu ngati mulopemphera mmakhoza kulota ukwati kukuonetsani ukwati wanu wammawa, kuti usamataye mtima ngakhale mamuna lero ulibe, koma ukwati udzamanga. Zimangofunika mwapeza azitumiki ni malota izi, akupempherereni, akuthandizeni, akumasulireni maloto. Mawa mundilondole. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanuyu amalota uyu, ndipo dzimaloto dzikunzunza kwambiri and matanthauzo ake sakuadziwanso. Nthawi zambiri amalota uyu akugonja, uyu, uyu amalota akugonedwa, uyu, uyu amalota akugonana ndi wina, dzasokoneza mabanja awo. Uyu amangolota akuthamangisidwa, uyu, uyu amangolota ali pa nyanja, wina uyu kumangolota akudya daily, wina uyu amalota ali pa msewu kungochita ngozi, wina amalota atasenza bokosi, wina amangolota ali kumanda daily, wina amalota akulima. Tate, ndikupemphera, mthandizeni kumvetsa loto lake mu dzina la Yesu. Tikusweka kutanthauzira maloto. Ambuye, mutipatsenso mphatso yomasulira malotowa ndi cholinga chakuti tidziwe kuti maloto akutanthauzanji. Maso athu atatseguka ndi mphatso yakuzindikira mizimu, kodi ni mizimu ya Yawe kapena ndi ziwanda? Ndi cholinga chakuti Jehova tisamalitse kuopa kudya zosanena kudya, kuhagana ndi zosanena kuhagana nazo. Mutithandize Yawe, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.